caso de migraña, vértigo, inestabilidad, bruxismo. Hemos encontrado mucha inflamación en la zona de la mastoides, en la zona de oblicuo recto del cuello, el dolor muy intenso que se le irradia hacia arriba, los ligamentos nucales los tiene muy inflamados, toda la base del cráneo, en ambos lados por igual, en este lado tiene incluso más síntomas todavía, la musculatura posterior la tiene muy inflamada también, la interapofisaria y transversa de ambos lados, todo esto está muy cargado, la zona de los trapecios le sube hacia la base del cráneo y ya se le va esa migraña hacia arriba y esos mareos, siempre está inestable, sufre crisis fuertes de ansiedad y la tiene incapacitada.